Hatun lluqllan kani. Waqaytaqa waqankichá yawartaraq. Imaynatan waqachiwanki nuqa pachamamaykita, ch'arwi kawsaynikiwan, p'akisqa puriynaykiwan. Ch'uyanchallatan mañakunki unutapas, quchakunapi, parakunapi, mayukunapipas. Makiykiwantaq ch'akichinki sirk'ayta, paqariy pukyukunatapas qhaturapunkin qullqiyuq runakunaman. Kamachikuqpaqqa manan kaykuchu, quri qullqin chimarchin sunqunkuta, yuyayninpas kutirpanñan, qunqapunkun wayralla rimayninkuta, suyashallanin pantayninkuta. Tiqsi muyupas thuniy thuniyllan, runakunaq salqa mich'ayninwan, tususparaqmi chhallupunku llank'aytapas, yanqallanmi takinkupas, ch'usaqllatan qillqankupas. Maymanraqchá atipakunqaku, awqa awqaylla supayninwan. Mana runakunaqa tatichiqtinqa, mana ayllukuna sayariqtinqa, mana llaqtakuna qapariqtinqa. Ch'usaq ch'usaqmanpaschá tukupusun tapurikuni, manataq apu yaya taytachapas rimayninta chayachimunchu, wañupunpaschá. Hukmantachá qallarinkichis pisillamanta wasichakuytapas, lluqlla pachakutiyta tukuchimuqtiy 1110 watamantapas kutimpullasaqmi, manan qunqawankichu.